Kuv lub nab nyiaj poob es muab sia, kuv lub kab pov xim lawv poob es kuv cov kub nyob hauv ntau ntau kuv khuv xim. Pab share, ib leeg pab share ib share rau kuv, pab kuv riam tsis lab los nej pab kuv share, share Hmoob Xeev Khuam no leej twg khaws laib pab xa rov qab rau kuv, kuv muaj ib nrab rau nws. Nyob zoo lawm, kuv tus xov tooj kuv tso rau no. Nej tsis pab kuv riam los nej pab kuv share os, pab ib leeg ib share os. Khuv xim, khwv ib xyoos twb laib qhov ntawd xwb. Kuv lub nyiaj poob tag, twb yuav tsis laib dab tsi. Nej pab kuv share os. Twb tsis ntawd neeg coob coob, peb nrhiav tsis laib os. Kuv muab tso kuv lub hnab, lub kab paus liab tso rau kuv lub hnab loj, kuv coj kuv tus me ntxhais mus yuav khoom. Kuv ntshe kuv muab caum kuv tus me nyuam tsam pawv na, neeg coob coob, kuv caum kuv tus me nyuam kuv tsis tso qab muab swb. Ntshe kuv muab tso nplam li nws poob rau xwb os, nws poob rau hauv av ntshe neeg khaws laib los yog xyov yog lawv los loj hauv kuv lub hnab kuv tsis nco qab li os. Pab share rau kuv, nej pab share kuv daim laib no pais cov Hmoob Xeev Khuam hnub no leej twg pais ua si puas muaj tus khaws laib pab xa rau kuv, kuv muaj ib nrab rau nws os. Cov nyiaj yog 2 lab tawm, kuv cov kub yog rau 70 lab nyob hauv. Leej twg muaj viv muaj ncaus khaws laib los pab xa rov qab, kuv khuv xim os, khwv ib xyoos yuav qhov laib qhov ntawd xwb os. Peb mus khawb rau dub mas ntuj, yooj tshaib yooj qis mus khawb xwb. Leej twg pab kuv muab share, me noob pab share rau kuv. Leej twg los lawm pab share rau kuv, pab kuv nrhiav tsis laib los thov nej pab kuv share, kom nej txhob zoo li kuv. Pab share rau kuv, khuv xim los mas, khuv xim kuv cov kub. Koj tus yawm txiv khawb ib xyoo no twb tsis siv li os, twb tsis siv li. Tus tsheb coj mus ua tsev na, cia li poob tag nrho. Thov kom laib, nej pab kuv share ib leeg ib ob share. Es kuv tuaj xauj lub tsev nyob, kuv hais tias muab nqa mus muab cia tsam hais ntsis ces nyob hauv tsev na, lub tsev koj tsis laib zoo tsam hais ntsis haj yam xiam, kuv muab nqa nrog kuv no. Es mus hnub no tim tshav pob xwb es poob os. Nej pab kuv share, tsis pab kuv nrhiav laib los nej pab kuv share rau no seb leej twg siab zoo. Khaws laib ces muab xa tuaj kuv mam muab ib nrab rau. Kuv cov nyiaj kib yog 2 lab tawm, kuv cov kub rau 70 lab no. Pab kuv share os, khuv xim os. Ua tsaug, ua tsaug nej sawv daws pab kuv share, pab kuv share. Seb leej twg muaj Xeev Khuam, muaj phooj ywg nyob Xeev Khuam ces xa rau kuv. Ua zoo mas tab sis thaum yuav poob ces cia li poob. Pab share rau kuv lawm, nej pab share, yeej paub tias xyov lawv puas kam xa tab sis mas pab kuv share seb puas ncaj tus neeg siab zoo xa rau kuv xwb. Yog ncaj tus siab tsis zoo ces lawv tsis kam xa rau kuv, ncaj tus siab zoo ces ncaj lawv yuav xa rau kuv. Kuv khuv xim tsis pom qab ua cas. Khuv xim, tsis pom qab yuav ua cas, yuav hais rau leej twg, nej pab kuv muab share. Lub mas, pom no khwv khwv ib xyoos twb tsis siv li os. Seb puas ncaj tus siab zoo xa rov qab rau kuv, hnub no kuv muab siv tim tshav pob Xeev Khuam, kuv lub kab pom xim liab liab, kuv muaj ib co kub nyob rau hauv es poob. Nej tsis pab kuv nrhiav laib los nej pab kuv muab share seb puas muaj neeg xa rov qab rau kuv. Pab share kuv daim laib no pais, Hnub no tag kis nws tsis pom los hnub twg nws pom saib nws puas siab zoo nws xa ib nrab rau kuv, nws yuav ib nrab. Kuv lub hnab nyiaj poob os, hnub no kuv mus tshav pob kuv lub hnab nyiaj poob, kuv cov kub nyob rau hauv poob tag. Nej pab kuv share, pab kuv share, pab kuv share seb puas muaj tus neeg siab zoo ho xa rov qab rau kuv. Nej tsis pab kuv nrhiav laib los nyob Xeev Khuam los nyob qhov twg ib leeg pab share ib share. Hnub no nws tsis pom los saib lwm hnub nws puas pom nws puas xa rov qab rau kuv. Kuv khwv khwv ib xyoos kuv khuv xim os. Los mas khwv nruab hnub hmo ntuj twb tsis tau so li os. Ua zoo tab sis mas kuv ob tug ntxhais cus cus kuv ntshai tsam kuv ob tug me nyuam pawv thiab. Kuv mus caum kuv ob tug me nyuam kuv tsis nco qab. Nej tsis pab kuv nrhiav los nej pab kuv share. Kawg tsis pab kuv muab share mus hnub no tag kis nws tsis pom los saib hnub twg nws puas pom, nws puas siab zoo nws puas xa ib nrab rau kuv. Kuv khuv xim twb tsis paub yuav hais rau leej twg, tsis paub qhia leej twg li os. Pab share los, nej los no pab share, kuv cov nyiaj poob ntau dhau, kuv khuv xim tshaj plaws li os. Kuv khwv ib xyoos na, kuv nyuam qhuav laib qhov ntawd xwb os. Seb puas muaj tus neeg siab zoo xa rov qab rau kuv. 70 lab no, qhov nce kiag yog 2 lab tawm ho cov kub yog raug 70 lab lawm. Tag nrho kuv lub neej twb tsis muaj dab tsi, nqa tag nrho lub neej mus tseem poob lawm thiab. Yog tseem tshuav ces twb tsis khuv xim, twb tsis los thov nej pab kuv share. Twb yog tsis muaj, tag nrho qhov ntawd lawm nej pab kuv share os. Ntau 70 tawm lab no, cov muaj ces tsis ntau ho yus ces tag nrho yus lub neej os. Pab kuv share lawm, nej leej twg los no ces pab kuv share tawm mus. Share pais hnub no nws tsis pom los seb hnub twg nws puas pom nws puas xa rau kuv. Kuv twb saib peb tug lawv hais tias yog tus me nyuam ntxhais khaws laib kuv lub hnab nyiaj no. Thov, tuaj xauj tsev nyob xwb, tuaj xauj tsev nyob xwb, twb lub tsev phem phem thiaj tsis muab tso hauv tsev. Qha mus ib xiam, 78 lab. Pab share rau kuv lawm, pab share seb puas muaj tus neeg siab zoo xa rov qab rau kuv. 70 lab nyiaj Amelikas, raug 4,000, raug 3,000 4,000 dollar. Niam laus, khuv xim lub neej txom nyem, khwv khwv ntuj tshav ntuj neeg, ntuj teb ntuj tag hmo tsis tau so, niam txiv twb tsis sib ntsib. Nim mus khwv qhov zeb qhov tsua, tsis tau luag, pheej txog mus mus khwv xwb, ntuj no coj mus ua poob tag. Khuv xim li, nej pab share. Kuv tsis paub yuav ua cas. Tsis paub yuav ua cas, nej pab share rau kuv, xyov kuv puas tau kuv cov nyiaj rov qab los. Xav kom ncaj tus neeg siab zoo ho pab xa kuv qhov nyiaj, tsis xa muab los kuv mam muab ib nrab rov qab rau. Kuv khwv khwv ib xyoos, kuv khuv xim kuv li nyiaj. Pais li du, dej nco mas qhov ntxia khuam, kab paus hia los, qham yus nais kab paus, puas hu ua puas dais kev dais los, puas dais qhau mas lawv xuaj xev hawm ntawd. Thab tshwm puv cais dim lawv qhaum kuv xoob khw, mas qhaum xoob khw ntawd cov khw kheej neeg qhaum. Xiam dais, pab share rau kuv, lawv nej pab kuv share rau kuv, seb tus neeg khaws lawv nej puas siab zoo nej puas xa ib qho rov qab rau kuv. Peb ua si sav pob xeev khuam ho, Peb ua si txog pob xeev khuam kuv lub kab paus nyiaj poob es muaj ib qho kub, kuv cov kub es kuv khwv tau ib xyoo na kuv twb tsis muag. Hais tias yuav tseg coj mus ua seb puas laib kuv lub tsev na tsis muag. No muab nqa nrog kuv mus na poob os. Es nej leej twg los na, tseg paub tias neeg coob nej pab kuv mus nrhiav tsis laib tim tshav pob tab sis nej pab kuv muab share, seb puas muaj neeg nyob hauv xeev khuam no pom siab zoo puas xa rov qab rau kuv. Kuv nyob xeev khuam, kuv nyob xeev khuam, hnub no kuv mus ua si saum pob xeev khuam. Cov kub raug yog 70 lab no, qhov nyiaj kib yog 2 lab tawm. Nej pab share rau kuv. Ib los no ib leeg pab share ib share, seb puas muaj tus neeg siab zoo xa rov qab rau kuv. Kuv mam li muab ib nrab rau nws. Kuv xiam kuv twb tsis kam muag. Kuv hais tias tsam kuv mus ua tsis laib kuv lub tsev nyob. Kuv tsis muag, tsam kuv tsis tau kuv lub tsev nyob kuv twb tsis muag. Kuv lub hnab xis liab poob nrog ib qho kub, qhov kub yog raug 70 lab nyiaj, qhov nyiaj kib yog 2 lab tawm os. Es neeg coob coob tsis paub nrhiav los nej pab kuv share, pab kuv share seb hnub no tag kis puas muaj txoj hmoo es tus neeg ntawd xa ib nrab rau kuv. Kuv muab nqa nrog kuv, kuv xiam. Kuv xiam, tij laug, kuv xiam. Nej cov muaj ces tsis pes tsawg os, kuv nim mus khwv nruab hnub hmo ntuj. Kuv cov me nyuam twb tsis pom kuv, kuv twb tsis pom kuv tus txiv, twb tsis sib ntsib. Peb khwv qhov zeb qhov tsua xwb, nruab hnub hmo ntuj, hmo ntuj nruab hnub xwb. Kuv khwv tau ib lub xyoo mus 12 lub hlis na, kuv nyuam qhuav laib qhov ntawd xwb. Yus nim saib tsis dhuav muab nqa rawv nrog yus. Lub sij hawm twg los hais tias kuv tshuav ib qho kub na zoo siab. Pab saib os, ua tsaug, ua tsaug tij laug. Thov kom kuv tau, yog kuv tsis tau es kuv yuav ua cas no. Kuv lub neej tag nrho, kuv twb tsis tshuav nyiaj li os. Twb tsis tshuav txog 1 lab nyiaj, tsis tshuav txog 1 xees nyiaj nyab. Kuv lub kab paus nyiaj, kuv cov nyiaj kib thiab kuv cov kub tag nrho kuv twb tsis tshuav ib qho nyiaj li. Es yog kuv tsis tau rov qab los, kuv yuav nyob li cas? Kuv yuav laib nyiaj, kuv tsis tau nyiaj los vaj ua tsev. Tsis yog txoj saw, yog lub kub, cov kub peb mus khawb khawb tim roob los. Mus khwv khwv nruab hnub hmo ntuj. Kuv cov nyiaj poob tag, cov kub poob tag, kuv yuav ua cas tau rov qab los? Es nej pab kuv muab share seb tus neeg nws khaws laib nws puas pom kuv qhov live os, nws puas pom kuv qhov live, nws puas siab zoo, nws puas xa rov qab rau kuv. Pab share, thov nej cov phooj ywg sawv daws los hauv no, ib leeg pab share ib share, ib leeg pab share ib share rau kuv, seb puas muaj neeg xa rov qab rau kuv. Nyiaj Nplog xwb os niam laus, nyiaj Meskas ces raug 3,000 tawm 4,000 xwb os, tab sis nyob teb chaws no txom txom nyem, peb khwv khwv nyuam qhuav laib qhov ntawd xwb os.